Meic guayna ta thuanc riu e. Philippimei 2 tuang 8 khou kumna hy e: Jisu niamh keyna maansei pum swna latpiulou the. Ramh lam khat khou nuhna makna agi agaymei khou rui nchu key khang aniu rui nzihmei kaanv tei ganvreylou e. Aniu rui ningmei twn tat mak lana, zauzian khatni lungzaenghmei khei lian patmei hei niamh keymei gunc kiu e. Niamhmei hei aniu rana ta suangmei baihmei nunc ta mbuna chaklou thaymei tei e. Niamh thay khang chada bammei rui theiloumei nganvna latpiuloumei Jisu ta luina lungngam khang nkhalou e. Jisu phey kamlei suina lungmei kiu thu, aniu khang gayliangmei tei kankeyna, meic baihmei nunc khang gayliangmei tei taanvmei tei e. Mi latchiam rui Jisu kum niamh key thay khang khatni meic baihmei nunc khang gaymei swlou ngam khang kachulou diu o. Thuanc ku the.